ООН аҿиара апрограмма ҳтәылаҿы имҩаԥнаго аусқәа маҷым. Урҭ иреиуоуп ҷыдала Аԥсны ақыҭанхамҩатә ҵакыра адгьылқәа рырҿиара иазку апрограмма. Уи ҳаамҭазы аус ауеит Аԥсны араионқәа хԥа рҟны. Хықәкысгьы иамоуп аҭыԥантәи аусҭкылаҩцәа ацхыраара рыҭара. Уи азы аиҿкаара ахаҭарнакцәа зпроектқәа алыркаауа агрантқәа рырҭоит. Убас ааигәа ихыркәшан агрантқәа ранашьара актәи аетап. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны 94 акоммерциатәи асоциалтәи проектқәа нашьҭын. Урҭ рахьтә аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра аҟынӡа инеит 27 проект. Была выделена сумма, определённая сумма в размере 900 тысяч долларов, была разделена на три района по 300 тысяч. Внутри эта сумма была поделена ещё на два, по 150 тысяч. И вот сейчас у нас осталась вторая часть. Первый конкурс уже прошёл, первый конкурс проходил в феврале, закончился в мае. И сейчас у нас второй конкурс начинается. И здесь тоже сумма в районе 150 тысяч долларов будет разыграна в Гудаутском, в Гагрском и в Очамчирском районах. Апрограмма ахаҭарнакцәа уажәнатә аҩбатәи аетап иалагахьеит, уи хацыркхеит атренингқәа рыла Очамчыра араион аҿы. Уажәы ҳҭыхратә гәыԥ ақәшәеит аиҿкаара ахаҭарнакцәа Гәдоуҭа араион аҿы аус аныруаз. Араҟа атренингқәа рхы рыладырхәуеит аҭыԥантәи аусҭкылаҩцәа. Дара ирзеиҭаҳәан ишьҭырхуа апроект апрограмма иалашәарц азы абизнес-план ииашаны ишеиқәыршәатәу. Татиана Рџьениаԥҳа лҭаацәеи лареи ишырҳәо еиԥш апроект хаа рнапы алакуп. Абра ҳзааиз иӡыраҳгар ҳҭахуп иахьа ҳапроект. Иҟаҳҵоит аӡыхаақәа, насгьы аџьемқәа. Ҳакомпаниа хәыҷы иахьӡуп Ҿарах. Иахьа абри атренингқәа ҳнапы злаку ПРООН ахаҭарнакцәа иҳарҳәоит агрант аиуразы аԥхьатәи ашьаҿқәа иҟаҵатәу. Атренингқәа рышьҭахь аконсультациақәа рахь ииасуеит. Апрограмма иаҵанакыз аусҭкылаҩцәа рыпроектқәа ҭрыҵаалоит араионқәа рҿы иаԥҵоу аԥшьгаратә гәыԥқәа. Дара аҭыԥқәа ирҭааны дасу ипроект иахьынӡахәҭоу ацхрааразы азгәаҭақәа ҟарҵоит. Анаҩс иахәҭоуп ҳәа рыԥхьаӡозар, аҭыԥ ахь инеиуеит аиҿкаара ахаҭарнакцәа. Третья стадия отбора проекта — это поездка на места, то есть мы выезжаем на проект, смотрим, на самом деле является ли то, что он указал у себя в проектном предложении, действительностью, то есть есть ли у него в наличии то, что он уже там указал, если это земля, то земля ли есть у него, если это какой-то мини-ангар, есть ли этот ангар у него. И последняя стадия — это как раз последнее голосование инициативной группы, когда они голосуют за список прошедших проектов. Потом мы подписываем проектный грантовый документ, и всё, проект прошёл, начинается процесс закупа. Иазгәаҭатәуп Аԥсны ақыҭанхамҩатә аҵакыра адгьылқәа рырҿиара иазку апрограмма рхы аладырхәыр шрылшо, актәи аетап аҟны иалахәыз, аха грант змауз реиԥш алахәылацәа ҿыцқәагьы. Иҳәатәуп иара убас аиааира згараны иҟоу апроектқәа агрантқәа анроулак ашьҭахь аусҭкылаҩцәа рнапаҟны аԥара шрырымҭо. ООН аҿиара ахаҭарнакцәа ирзаархәоит дасу ипроект иаҭаху амаругақәа инаплакы ҿиарц азы. Апрограмма аихшьаалақәа ҟаҵахоит ҳазну ашықәс анҵәамҭазы. Нала Чхинџьариаԥҳа, Степан Мартиросиан, Дэвид Аҩӡба, Аԥсуа телехәаԥшра.